ndumiwe. Oui, chouchou. Allo? Oui. Ubu ngubu wowe uri he? Jendi home. Uri muhira? Ego. None ko untangaye ko haje abantu kumbwira ko interview kandi hari ivyo bambwiye Bakugira ko iki? Bangiye ko interview kandi hari ivyo namenye byinshi. Tavyo narinzi. Nice. Kubwo butunzi yishimiriza nibaze ko byose ari byanje. 80% ivyo wanje wafise ko nka 20. Yeah. Rero Swingi no kuvuga niwe wari umutunzi. Swingi yarabaye ku bwanje. Gusa ingene yagiye arahinduka. Gusa Swingi afise imodoka, attention. Afise imodoka nziza yera, afise urupango rusa na gris ukuntu rwiza rumeze neza, hariho n'akabotike ku ruhande. Nutangane Yes my people, ndabaramukije bivanye naho muri meze bien meze fresh, Mr. Kauzini uko bisanzwe. Nje no kwandi imbere ya kamera za inyishu meza, ndabaramukije bivanye naho muri mwiriwe cyangwa bwakeye, bivanye n'umwanzo kurabira ko kino kiganiro. Ni jewe Mr. Twitter rero uko bisanzwe, ngo ndabazanya amakuru yizewe, amakuru ameze neza atagase kuri inyishu meza niyo munkurikirana 5/5. Ndabagushimiye cyane, comment zanyu, like, share ama comments hamwe na subscribe nyi muri Mushasha uravye kino kiganiro. Rero ni Mr. Twitter nkuko bisanzwe. Icanzanye ngaha anya nuko ndiko ndakurikirana igikorwa mwantumye. Mwambwiye yuko negezwa kubazanira ibiganiro bishushe kandi bimeze neza, nabazaniye uno mudemazel kugira ngo mbandanye ndabaha inkuru yujya mu type swing. Yaje yigira uhate hari kuri biro. Rero tugiye jewe nanje uyu rusako rwanje muraruzi. Ngiye kumukurikirana na gushika. Mademoiselle vipi kwa? ni sawa. Meze bien. Ndameze neza. So uyu numwe rero yambwiye kuvyo ko ya azi muri mu bijanye na swing, bimwe mu bya swing. Rero nashatse nze ndamuvugishe ndamubaze bimwe mu bibazo bigize. Swing umuzi gute Mademoiselle? Swing nk'umukunzi wanje. Umukunzi wawe? Mugabo ubu ntabwo tukiri kumwe. Ego. None swing mwapfuye iki Mademoiselle? Swing novuga ko yagiye arahinduka buke. Ko igice twamarana yagenda arahinduka. None swing ugene wari umuzi n'umuntu ameze gute kwanza? Swing yari umuntu atekereza, yitwara neza. Gusa igihe cyose twamarana yari umuntu nyene ameze neza. Gusa naratangaye ingene yagiye arahinduka. Ego. Ngere yagiye arahinduka rero byagutanga. Ego. Mune wowe bibaza ko birabitahigwana? Ntabyo nzi. No wambeshe. Swingi none se umuntu yugaye mu mutwe. Urazi ariko aranakwishura ko yuko mengana umuntu nyine afise insingo ko. Chambe nambe n'umuntu yikomplika. Ego. Njora kimubonye. Ego. Biza ndakubaza ikibazo. Swingi unyakura iwacu. Akora mu kinyamakuru cyacu ca inyishu media. None kuva ataratangura gukora cyangwe mwatangiye gukundana rero atangiye gukora iwacu? Oya, je nibaze ko yabitanguye tukiri kumwe. Yabitanguye muri kumwe. None ubu unyatangiye gukora niho cyatangwa kuguhinda? Ego nuvuga ko ahindutse kubera kuko umaze gukundana n'umuntu ukamweka ibyawe byose arahinduka. Ego. None je ku makuru mvise nuko Swingi yaje gukora iwacu atarondera amahera, yaje arondera umukobwa. Ivyo ntabyo nzi kuko uwo mukobwa naramubonye. So ndabikumenyesha rero no musi Swingi yaje ku kazi wacu avuga ko afite amahera yiwe, afite umuduga wiwe, afite inzu yiwe, atana kimwe aje kurondera afite amahera mu becaho, ahubwo aje kurondera umukobwa yitwa Nice. Kubwo butunzi yishimiriza nibaze ko byose ari byanje. 80% ivyo wanje wafise ko nka 20. Rero Swingi no kuvuga niwe wari umutunzi. Swingi yarabaye ku bwanje. Gusa ingene yagiye arahinduka. Gusa Swingi afise imodoka, attention. Afise imodoka nziza yera, afise urupango rusa na gris ukuntu rwiza rumeze neza, hariho n'akabotike ku ruhande. Nutangane n'ijya modoka. Ijya modoka ni yanje.
ego ni ukuvuga n'ubu ubishatse wowe imwaka kabimbwa mwibarabara cyane gose. urazi ngene ujya muhungu yishima yagiye yatugaye ko akavuga ngo jewe na boss n'abaki bose dukoresha akaduhe. Gusa ikintu bengeje nuko byose yiratira kari byanje n'ubu ngubu ushatse nabimwaka. Ego none ntihatari kweri iyo Swingi agiye kukadukoza. None nshaka kukubaza ikindi kibazo kimwe. Uyo Swingi kuvuga ngo mwari mukundanye, none ntabwo wigeze umuhanura areke kuzaragenda arivugamba ku bintu bitari vyiwiwe? tutuvye naramubwiye kandi yamubwiye kenshi cyane kenshi gusa nabonye ari umuntu atumva. Rero ubunya ivyo narizika ivyiwawe aje kubikiriramwe n'undi mukobwa uyo nice. umva no gukira nkaryoherwa mbona byanje yuko bikirirwa n'undi mukobwa ntabwo byanezera. Men ico nzokora n'icyo ndakizi nzomwaka ibyanje agumana event kosa yiwe cyangwa byose ndabimwaka ko byose twabirondeye hamwe byinshi byavuye kuri jewe. nayo 20% urumva namwe mu yavuye mu yiwawe. Ego twitse tugavu ujya ukagendera ku nyungu. gusa nuko namweretse urukundo rwose ntabwo yagwitayeho. Kuko umuntu umweretse urukundo runiniya agenda ararugabanya mucumenga nta gaciro gufitiye kuko shaka cyambere na mesha unako mumpuze n'uwo mukobwa. Ego ni ukeneye sa biragoye uwo mukobwa biragoye wenyine Swingi ntarigera amubwira uwo mukobwa ko amukunda. Ntereranye nuko nyene hejuru nta nakimwe baravuga. Nta kibazo gusa je icyo mbabaye kuko ibyanje sinkene ko bikeneshwa n'uyonje. Ego umviriza ndakubwire we umuti uhari kugira ushikuru uwo mukobwa rondera Swingi abari wanza kuvugana kubera ko nta kuntu uza kuvugana n'uwo mukobwa Swingi mutaravuga. Umva vyumvikana Swingi niwe nkwezi y'amarero uwo mukobwa nta nikosa ye kandi nebyo ndakwiye kurondera Swingi ahubwo mu telefone aze nganye tumubaze nawe yene nta kibazo. Mu telefone bafise nimero yiwe kwanza. Ego ndefise Nanzi ko wakuyemo byose. oya ntabwo niko ko ndamukunda. Urabasha mukeneye Swingi. Ndamukunda nuko atagaciro ampa. Ego murondere washize loud speak. Ego Tutatutumviso. Ego Wishushu. alo ubu ngubu wowe uri he? Jendi home. Uri muhira? Ego. None ko untangaye ko haje abantu kumbwira ko interview kandi hari ibyo bambwiye Bakugira ko iki? bangiye ko interview kandi hari ibyo namenye byinshi tavyo narinzi. Nice. Kubera ko uruko rero by'ama interview atavyo wambariye. Sheri byo nibikurimwo. Ngorane kwe n'umugabo cameraman je sinzi hari gihe hacaza wera abatura tumurindire gato sivyo none dada cameraman kupa kamera